Sob manu bhal ase hola na? Aro aji tu Vivor Solo logote bhat khabole ase. Hello. Aji duijon tu eneka mitha para khabole ase de, kisim kisim khabole ase. He, etu je etu khuri laga kira ase, etu bi khabole ase. Etu cheto laga kira ase, etu bi khabole ase he. Aro etu bi khabole ase he. Etu bi khabole ase. Mitha hobo de etu tu. Etu bi bishi mitha ase. Yeah. Aro etu la cheto laga party bi ase, eneka bi ase. Je eneka bishi mitha ase. Etu khan tu pani te pa la ase. Pani te pa laga ase. Acha. Aro etu he ku ase de, moikhan Angami kotha de. Aro etu sikrolo lusa ase. Etu khuvie ase, bunganyo raja chatini ase. Etu boil ase, jul boil ase. Okay. Aji eneka khabole ase, etu sehopu. Sehopu ase de etu, aro etu hopani ase. Aro gahori tel eneka khabole ase de. Okay. Okay. To ama, etu tu kelu ena bi kobo na? Hoi, kelu. Etu bi poka, etu bi poka na? Hoi, hoi. Hoile bi etu aro etu la difference tu ki ase? Matlab, etu tu na, kelu, etu tu alag ase. Etu sob phelu laga ase, Naga kat laga. Okay. Hoile bi, aro etu la tu, etu bi dam bishi ase. Okay. Aro etu tu tel tel hoi kena mitha khai. Okay. Aro etu cheto la tu longu tu gundai. Gundai. Etu gun thake. Etu nimite patient khan, manu cancer khan aro TB khan tu bi etu khaile bhal ase. Okay. Etu para etu khaile takhan bimar samar bhal hoi kena etu dam bishi hoile bi manu kini kena khai thake. Acha. Enika. Aro etu tu hoile tu? Etu tu ene khabole mon para he khai. Okay. Etu sikrolo, sikrolo lusa ase. To etu tu khuri more wala te pabo? Hoi, kati kena morai kena rakhibo. Khuri tu? Hoi. Hoi. Etu ta eneka tan de olai. Okay. Aro etu tu kacha gas te? Kacha gas te pabo. Eneka ase. Eneka khai suru koribo de. To, ama ke bi bishi thanks ase. Tai, moi tai ke ene contact kuri saise ki moi duijon ene ekbar log pai na video kuri sabo koina puila aru plan kuri thakise. Hoile time napai, napai kena aji finally bishi exciting din ekta log paise. Bishi thanks ase. Thank you very much for inviting me. Aru tai tu, apni khan parile moi la video te jaina sai sabi. Etu khan kineka banaise etu sob dikhai na ase de. To tai bishi mon dina pakaise. To tai la cooking skills, tai etu khan paka la skills tu bishi bhal ase de, bishi respect ase etu tu apni ke. Aru tai kineka hoile aru mitha hobo, etu bi banabole jane. Khali bana la nohoi na, kina hoile etu aru mitha hobo, etu bi sob jane de. To apni ke bishi thanks ase. Apni mon dina iman kobo hoile tu etu khan tu bishi dam la item hoise de. Naga manu la bithor te etu khan tu khali rich manu he khabo pare koi, puila time te. To ajikali bi saise hoile tu poisa nathakile etu khan tu bishi dam ase. To iman choto choto hoile bi ene 5000, 6000 hoi jai. To bishi expensive la item khan ase. Bishi thanks ase. Etia we will start having and I'm sure you will enjoy the video. Na? Khas. Hello. Etia kha suru kuribole ase de. Aro etu nakha ke te olop prarthana kuribo. Jehovah ase. Aro suru kuribo de. Okay. To ama tu. Oh, gahori suru kuribo ama tu. Okay. Apni la bi moi dise. Oh, acha. Etu sob loi na polai jabo na ki, moi tu iman mitha para banai na ase tai. Hai na. So. Okay. Okay. Tu bi boil ase. Tu boil tu. Gahori na tel ekta khabo de aji tu. Khabi, khabi. Oh, khai, rakhi ni khabo neki? Acha, acha, acha. To etu tu grasshopper. Hoi, hoi. Cha, cha. Enekai khai kena lobo de. Okay. Moi bi ulabo de. Ulabi. Aro etu pani laga kira tu. Okay. Hoi. Etu bi khabo. Aro etu dangor bi, etu dangor wala bi khabo. Khai kena halibo de. Okay. Aro etu chutney, khubia chutney ase. video sa manu khan de thuk pani giri thakibo naki, moi already thuk pani ula ase de. Etu bi mitha ase de, etu khan halibo lage. Oh, ase thakisile aru thakisile. Eku nohoi, thik para kami. To etu moikhan la Angami kotha tu hutu nai bi mane? Hoi, hutu bi mane. Ami khan su hupu. Hapanye. Okay. Hoi. Aru etu dangor ekta khai sabo. Khabi, khabi, hoi. Ekta khai sabo. Jabo de. Cheto bi khabi, dangor bi khabi. Aru etu bi olop taste kuru. Ha, taste kuru. Bas tenga bi dali na. Sob mila mili ase. Aru ama la ki ki pakai na ase item khan tu sob taste kuribo ase. Taste kuribo lagibo. Ekta bi nacharibo de. Aru etu galio. Oh, galio. Gaje ke melio. Gaje ke melio. Thik hai. To. Chalo. Audition tu? Shuru kuribo de. Shuru kuribo. First bite tu ama tu. Chalo. Etu, monso tu. Tel. Moi bi try kuri sao de. Koro. Delicious, delicious. Raja morcha. Moi raja morcha khabo paribo na? Paribo. Chala, jal tu. Ulai jaise. Not bad, not bad. Hello. Etu khabole ase he. Awesome, awesome. Moikhan Naga manu la bhat ki ki etu sabji khan tu na, moikhan gao karne bishi bhal ase. Bishi healthy food ase moikhan la tu. Hoi, hoi. Organic khan he khabo lage. Asparagus bi mitha para banaise to. Ama la video te ase, mircha tu para to etu tu khatam kuribo lagibo de, moi tu nohole sorom hobo. Second bite de. Muk tu ene jal hoina ase le aru khai lobo. Suku pani ula ase na. Enika. Raja. Suku pani ula ase, moi tu. Na, moi jal khabo napare. Raja bi bishi jal ase. Kina para khabo pare? Khatam hobole ase. Mircha ekta kamarisile na hobo. Hoise. Apuni mircha khabole naparile to mudban olop didar hobo. Ama ke challenge kuribo naparibo. Bishi jal ase. Upai nai. Poka khai dibo. Very delicious, very, very delicious. Apni mircha kiman khabo pare? Ene video te tu. Eta video te moi tinta khaise, Raja. Tinta? Hoi. Moi tu khotom hobo pare na nai najane na ase. Moi la gola bi mori bole ase. Tinta khabo parise. Hoi, choto choto cockroach tu khabo de. Etu khabole ase. Etu mitha ase. Tel he tel. Bishi thanks ase, apuni bi ahina eneka ama logote khushi para ahise. Thank you so much. Eki logo video banai anise. Thank you. Etu moikhan kon kon sai ase. Apuni manu bi ahibo moi logote. Ami la manu bi apuni logot jabo. Hoi, hoi. And if any one of you, if you don't know Nagamese, all these items which we had prepared, it's very delicious and very nutritious for us. I'm really, really enjoying. But this chili part, it's, to be very honest, it's very spicy. I don't know whether I'll be able to complete this all. Woodworm. Kuso bi bishi mitha ase etu. Grasshopper na? Bishi mitha ase. One of my favorite, grasshopper. And this is that hutu. We call it hutu also. Mitha ase, hutu. Kunba hutu koi. Bosti la alag alag ase na. Kotha tu alag alag ase. Eneka khabole chance napabo de. Bishi moja. Namorile to eke logot khabo to aro. Hoi, hoi. Amar logote challenge luise, luise. Matra to khatam kuribo lage de. Kuribo lage. Aru suku pani ulabole time hoi ase. I'm very surprised, yeah, how they are able to eat this kind of spicy chili, yeah. Second bite. Gahori mangso kha tu na, tala moja tu. Ekta item taste kuribo, moja. Ekta olop taste kurile aru etu para moja. Hoile moi etia kandibole time howa nai. Etu khabi he. Okay. Grape. Sorry. Hoi, hoi, grape ase da. Moi mircha khatam kurise. Fail hobole nisina ase da. Mircha kha de. Etu wala tu moi nakhabo, nakhabo. Bujiya? Bujiya? Enika tel, tel ase toh. Hoi na? Hosa, etu tel tu pura tel ase. Hoile moi etia moi la gao tu pura bisna hole ase. Na, hoise. Moi la gao pura zing zing ahi ase. Fail hobole nishina. Bimar bhal hoi jabo. Hoi. Hosa aru moi jal tu khai bole iman jal nakhai la. After a long time, I'm having this kind of spicy. Star dikhibole ase de moi etia. Etu grape para moi ke bachai ase. Bishi thanks. Etu khan pura zing zing hoise ama. Etu khan pura zing zing hoise. Hai na. Eneka jal khale na, bimar bhal hoi. Kyo nohoi? Poila mai oke bi moi logo khaise, raja ekta kamuri kena bishi jal para khabo napare hoise. Mike, etu foreigner. Oh, hai. Wow. Tai bi raja first time kha ase na. Etu joke nohoi de. Sob para dangor la khaise tai. Aro bishi jal hoi kena. Sorry, excuse me. Etia toh, etu grape para moi ke bachaise. Pet bhorta hoise de etia toh. Hoile challenge loina ase. Plate tu khali na kuribo. Aste aste hoile sob khatam kuribo. Pet tu bhorta hoise de. Upai nai. This asparagus is very delicious. Very delicious. Olop pet to bhorta hoise. Etu choto wala he, kelu choto wala bi khabi he. Oh, etu bi ase. Etu bishi bhal ase. Ki hoile bi, plate te toh kiman dalishe, complete kuribo lage. Etu dunia te manu bishi khabole mon hole napai thake. Moikhan bhat tu para top tu plate te dali khan kote bi napilabo lage. Pet bhorta hoise hoile bi aste aste complete kuribo paribo. Hoile morom para raja morcha te toh moike maaf kuri dibo, etu toh hoise. Asparagus tu bishi mitha para banai ase de, very delicious. Aru lobi na. Hoise. Hoise. Etu hoise ami bi. Thik hoise. Moi toh aji apni ke khatao na pare na. Nai na. Wow. Absolutely delicious. Inside, full of fat. Tel, tel. Aji duijon kha toh bishi bhal para khaise. Hoile bi ami khan sai thakia kon kon sai ase. Sob manu gao bhal thakibi aro next video bi aro log kuribo. Next video nahia age te kon bi bimar samar nakuribi. Gao bhal thakina aro next video bi sabo. Aro sai dia khan ke bi bishi thanks de koina jonai di ase. Hoi. Ekta request de. Moi la plate te ki ghushise khatam kuribo lage. Ama bi ekta poka de khabi aru. Morom para moi ke rukhi na. Paribo na? Thik hai. Yeah. Khabo. Plate te ki ase etu na phelabo lage. Pet to hosa para bi bhorta hoise. Hoile bi gahori la tel ekta ase aru etu poka tu, etu pani la poka tu ase de. Duita ase, morom para de, rukhi de. Etu poka tu Jalukie para anise etu. Jalukie manu eta Rajen Leo koina na. Rajen Kua koina eta kamai manu eta para anise. To tala, tai bi sai thakibo moi la video bi. Ama apuni video bana time te moi la naam kobi, moi bi sabo de. Like dibo. Share bi kuribo enika koise. Etu para, etu tai bi sai thakibo. Rajen Geo bishi khushi paise de, apuni laga khai ase aji, mukbang bana ase de. Tai. This also goes to Rajen Geo. Rajen Geo. Gahori mangso muk te ase, hoile etu aru add kuribo. Tel tu enika ase to. Tel tu na. Apna phale para gusabo de. Duita bite te complete kuribo de. Etu khai kena, tai la gun kara hua para na. Etu khai se koile, sal te TT injection namarile bi hobo koise. Etu para dam bishi ase. Etu kamurile bi bishi bikai. Acha. Etu kamurile bukhar bi lagi jai. Acha. Hoile bi kha tu bishi bhal ase. Last bite. Hoise na? Ekdom moja ba. Hoi, hoi. Etu sob bi mitha ase de. Bishi mitha ase. Ekta bhal ase, ekta etu para bhal ase, kobole napare. Ekta khaise hoile aru mitha, aru mitha. To, khali maaf kuri dibi de. Hey, moi bi eta bachise. Moi la viewers khan morom para maaf kuri de. Well, bishi bishi thanks ase. Moi duijon la video sai kene. Sai. To, alag video ekta de. Hoi. Aru ama la video tu sai thakibi, aru alag video ekta de taike aru log kuribo. Parile aru future te bi aru video banabo de. Thank you very much for watching. Bye bye.